Hei pawb. Helo. Pawb yn cadw'n dda? Pawb yn iawn? Gret. Enw fi yw Eleri. Lan yn y top dyfyna mae dyn ni Carwyn, Lleici a Charlie. A croeso i Ie, Ie, Ie. Ydych chi'n gwybod am beth mae'r siow yma? Oe, cwbl o bobl? Jyst yn fras? Allwch chi galw allan unrhyw eiriau perthnasol, like any buzzwords? Consent? Yeah, great. Bedio? Oh. O'n i'n meddwl os ti'n meddwl fel bedio, fel bed him? O'n i fel, well, I guess, I suppose. Okay, so... okay, woo, right, well. Sort of yn union. Mae'r sioe yma am caniatad, am rhyw, bedio, a pherthnasau iach. A pan greion ni'r sioe yma, o'n i'n awyddus i sôn am rhai o'r pethau dda, enghraifft beth mae fe'n edrych fel i rhoi caniatad, consent, a sut mae hwnna'n ymddangos yn ein bywydau ni. A dechreuais i meddwl am un noson, cwpl o flynyddoedd yn ôl, pan es i barti a cwrddais i â dyn o'r enw Tom. A'r noson hwnna, cysgon ni gyda'i gilydd. That's right. Still got it. A doedd dim byd yn bod gyda'r peth, ond ers ni, fi wedi bod yn meddwl am manylion digwyddiadau noson, fel sut dyn ni'n mynd o gwrdd ar rywun i hwco lan a gwybod bod y person arall eisiau hwco lan. Felly, dyna un peth sydd wedi bod ar fy meddwl. Peth arall yw, pan o'n i'n ysgol uwchradd, cwpl o weithiau, nath ffrindiau fi ddweud wrtha i bod nhw wedi cael eu treisio'n rhywiol, a pryd hynny doedd gen i ddim syniad beth i dweud wrthyn nhw, a hoffwn pe ban i wedi gwybod. Achos mae'r straeon yma'n gyfarwydd iawn, reit? Maen nhw'n digwydd pob amser, i pob mathau o pobl, pob ryw ar y woldeb, a ni'n mynd i sôn am un o'r straeon yma heddi. So, yn ein stori ni, enw ein brif gymeriad yw Rhi. A mae Rhi yn mynd i parti ac yn cael ei treisio yn rhywiol gan rhywun o'r enw Jamie. Felly, mae dyn ni stori fi gyda Tom, a mae dyn ni stori Rhi gyda Jamie. Ydy hynna'n neud synnwyr? Gret. Fel y gallech chi ddyfalu'n barod, mae'r sioe yma yn cynnwys cyfeiriadau at drais rhywiol. Felly, os chi'n teimlo fel ar unrhyw adeg chi angen cymryd cam tu mas, please gnewch. Allwch chi ail ymuno pryd bynnag chi eisiau. Byddwn ni'n gwerthfawrogi os nad ydych chi'n cymryd lluniau yn ystod y perfformiad heddiw, ond yn bwysig o foll, ni'n just mor gyffroes i groesawu chi yma, achos mae hwn yn pwnc pwysig, a ni angen trafod e, reit? A ni'n mynd i wneud ein gorau i edrych ar eich hwch chi. Iawn? Iawn? OK, reit. Amdani. Ydych chi gyd yn gyfarwydd gyda'r ffilm Romeo and Juliet, y fersiwn Baz Luhrmann? Yeah, OK, so, mae'r olygfa lle mae Romeo, Leonardo DiCaprio ifanc, yn gatecrasho'r parti'r Capulets. A mae'r parti yn full swing, mae glitter a sequins yn addurno pob wisg, mae gerddoriaeth disgo yn bloeddio mas o speakers, a mae pawb yn gwybod pob cam i ddawns i Young Hearts. Run free, yes, stuff will change, what? A yng nghanol yr holl ffwrl yma, mae Leo yn cymryd eiliad o saib yn y toiledau, lle mae'n sylwi ar tanc pysgod enfawr, reit yng nghanol y stafell, as you do, a ni'n clywed Kissing You gan Desiree. A mae Romeo yn just edmygu'r pysgod yn dawnsio yn y dŵr, pan mae'n sylwi ar par o lygyd bach yn syllu arno fe, ond ddim llyged weird pysgodyn, na. Llyged hyfryd Claire Danes, a.k.a. Juliet. Mae Romeo'n rhewi. Mae'n sylwi ar ei ffrydferthwch. Mae'n ymddangos fel angel trwy'r cwrel, eich roi'n eiraidd yn tywynnu trwy las o dŵr. Mae e hefyd yn gwisgo fel angel, achos mae fe'n ffilm melodramatic. Mae Romeo yn llyncu'n galed, chodi ei eiliau mewn angrydeniaeth. Mae'n gyfarfod hollol annisgwyl. Mae'r ddau'n giglo fel plant, tra bod y pysgod glas a melyn yn ofio rhwngddyn nhw. Mae Romeo yn cymryd cam ymlaen,
a gwasgu drwy'n bach perffaith yn erbyn y wydyr. A mae fe fel... Y noson gwrdd i a Tom, o'n i'n gwisgo ffedora, a ti pawb yn gwybod beth yw ffedora? Het, hollol embarrassing. Datgeliad, o'n i newydd cael fy dympio, felly awgrymodd fy ffrind fi, Mari, i mynd i'r parti yma gyda hi, a ni'n cyrraedd y parti yn hwyr iawn, a troi mas taw parti pen blwydd yw e. A ni'n cyrraedd yr union yr un bryd, a mae'r gacen anhygol ma'n ddod mas. A fi'n neud nodyn i dod nôl am sleis wedyn. A mae pawb wedi dod at ei gilydd i dechrau canu Penblwydd Hapus. Felly, casual iawn, dwi'n ymunod o'r crowd a dechrau canu. Pan fi'n meddwl, Penblwydd pwy yw i? Fi ddim yn gwybod enw pwy yw ganu. Mae'n oce. Fi'n siŵr nath Mari dweud enw rhywun yn y tacsi ar y ffordd draw. Ti'n gwybod yr enw, Leri? Just meddwl. Just meddwl. Meddwl am yr enw. Meddwl am mynd trwy enw. Fi'n mynd mewn o gyflwr o banic ac yn estyn am yr unig enw fedra meddwl am. Penblwydd Hapus i Eleri. Penblwydd Hapus i ti. Mae'r person o flaen fi'n chwerthin. Chwythu mas y cynwyllau, troi o gwmpas a dweud, Tom yw e. Mae Tom yn really hot. Fi'n dyfaru'r ffedora. Cut to. Awr yn diweddarach. A mae Mari yn siarad i fi, ond fi ddim yn gwrando. Fi'n hollol ymwybodol o presenoldeb Tom. A hyd yn oed bod fi'n trio gwrando i beth yn ddweud, mae llygad i'n parhau i ddwyn, cipolwg, ar Tom. Yn y pen draw, mae'n annog i fi i mynd draw i siarad gyda fe. Iawn. OK te. Mae Tom yn ystafell ffrant. Mae'n sefyll ar bwys y stereo yn dewis pa gerddoriaeth i chwarae. A mae'n dewis can fi'n really hoffi. Falle taw hwn yw fy moment. Paid gwrdd pethau Leri. Amdani. Fi'n dechrau cerdded draw tuag ato fe. Pan yn sydyn reit fi'n sylweddoli. Does gen i ddim byd o gwbl i ddweud. Mae fy mhen i'n hollol wag. Fi'n cyrraedd 3 trodfedd i ffwrdd. Ni'n syllu mewn i llygad ein gilydd. A fi'n esgus bod rhywun yn galw enw fi ar gegin. OK, te Leri. Dys ti wedi meddwl am gynllun. Fi reit ar bwys y gacen benblwydd. Jesus Christ. Fi'n ysu am ddarn. Ond mae'r ysgrifen Penblwydd Hapus Tom arno fe. A fi'n teimlo'n wael. Ti'n oedolyn, Leri? Mae popeth yn iawn. Fuck it. Ail round. Amdani. Fi'n caru'r can yma. A fi. Penblwydd Hapus gan llaw. Oh, diolch. Enw fi yw Tom. Dwedais ti. Enw fi yw Eleri. Cynnys ti enw dy hun? Sorry. Na mae'n doniol. Ti'n doniol? Montage. Safbwynt Eleri. Y manylion dwi'n sylwi ar.
Close-up o llygad brown Tom. Corff cyfan Tom yn symud wrth y fe chwerthin. Ni, ti fas. Fi'n gweud joc am sut nes I amwybyddu fe'n gynharach. Fe'n poeri cwrw dros y gwair. Pengliniau ni'n cyffwrdd. Stafell ffrant. Ni yn gwylio'r ddawnsio, ddim yn ddawnswyr ein hun. Close-up o ceg Tom. Meddwl am cusanu Tom. Ond mae dwylo fe yn ei bwcedi fe nawr a mae fe wedi tynnu corffau I ffwrdd, felly dwi'n aros. Cut 2. Y gegin. Mae'r parti wedi benni. Ti angen help glynhau'r lle yma? O, na, does dim obeth. Allwn ni gwylio rhywbeth lan yn safell wely fi os ti eisiau? Ie? Sy'n o'n neis? Mae Tom yn cymryd cam teg ataf a cyffwrdd cefn fy llaw. Mae croeso ti aros yn nos os ti eisiau gwneud hwnna. Fi'n meddwl am y peth. Sa'n siŵr beth fi eisiau. Ie, falle, na jyst gweld sut fi'n teimlo. Ie, wrth gwrs. Be bynnag ti eisiau. Ni nawr yn mynd I ddarllen rhai negeseuon text gyda'n gilydd. Mae'r sgyrsiau yma o Messenger yn y dyddiau yn dilyn y parti lle mae rhi'n cael ei treisio. Ydy hwnna'n neud symwyr? Fab. Fi am ofyn I 4 person helpu fi ddarllen y negeseuon yma ar y lwyfan gyda'r sgriptiau yma sydd wedi cael ei highlight o glir. Felly, fi angen 4 person. Y person gyntaf fi angen yw rwy'n I ddarllen ar gyfer Ceri. So mae Ceri yn ffrind I ri. Os gan unrhyw'n diddordeb ddarllen ar gyfer Ceri? O, gret. Beth yw'r enw di? Anya, os allu ymuno dy fi ar y lwyfan, Anya? O, a hefyd, ddos o probably ddweud. So, achos mae'r sioe yma'n mynd o'r daith, mae da ni fersiwn gogs a deheuol. A fel fos gref. So, really, ddyle unrhyw'n teimlo'n gyfforddus I wyboddoli. So, gogs, wrth gwrs. O, goleddol, dyna ti. Gret. So, mae make it here. Just fan hyn. Gret. Os ti'n gallu sefyll ddau ochr. Fab, gret. Gret. Yr ail person mi angen yw rwy'n I ddarllen ar gyfer Morgan. So mae Morgan yn ffrind I ri ac yn ffrind I Jamie, a mae dyn nhw 2 olygfa, un awr, un bach o'r man. Os gan unrhyw'n diddordeb ddarllen ar gyfer Jamie. Morgan. Gret. Beth enw di? Iwan. Os lle ymuno dyn ni ar y lwyfan, Iwan? Deheuol neu gogledd, Iwan? Ask a silly question, I suppose. Dyna sgripti. A mae make it here, just a minute. So, o ti can dweud hefyd. Os ti'n just sefyll just ar y 2 ochr y croes yna. Gret. Diolch. Trydydd person fi angen yw rwy'n I ddarllen ar gyfer Jamie. Gret. So, fi ddim angen ti just na, so na I dod ato ti. Beth yw'r enw di? Kira. Lyfli. A'r person ola fi angen yw rwy'n I ddarllen y prif rhan o ri, os gan unrhyw diddordeb ddarllen ar gyfer ri. Gret, so na I dod at ti, so fi ddim angen ti just eto. Beth yw'r enw di? Manon, lyfi. Fab. Barod? Fab. Sgwrs Messenger, Ceri a Morgan, diwrnod ar ôl y parti. Hei. Hei, ti'n iawn? Nos yn fawr? Ia. Hei, ti'n gallu tannu'r llun I lawr? Pa un? O'r barti Isaac, Ri a Jamie yn hwcio fyny yn y gegin. Pam? Ri eisiau fod tannu lawr. Lol, mae rhi'n lwcus nes I ddim rhoi hwn fyny. Fideo o Morgan I Ceri. Tu fewn, cegin, golygfa dorff. Pobl yn chantio, ewch lan star, ewch lan star, ewch lan star. Close-up a Ri a Jamie yn cusanu. Be? Pryd nes ti gymryd hynna? Rhaid cyn fynd fyny grisia. Pam fysa ti'n ffilmio nhw'n cysanu?
Di ond ddim o dy fusnes di. Lol, chill out. O'n i just yn hapus bod nhw o'r diwedd di hwcio fyny. Maen nhw wedi bod yn siarad am ages. Screenshot o thread sgwrs rhwng Rhi a Jamie. O Rhi i Jamie, selfie. O Jamie i Rhi, 100 emoji, flame emoji. Just hynna fel lawr. Wow, cwlio lawr. Be sy'n bod? Dydy Rhi ddim eisiau siarad am y peth. Does o neb yn poeni bod nhw wedi hwcio fyny? Jamie di'r gweitha. Be? Dywedodd Rhi bod o'n i'n iawn i fi deud wrtho ti, ond mae'n rhaid i hwn aros rhyngddo ni. Oce. Dwi dechrau poeni wan. Doedd Rhi ddim eisiau cael rhyw, ond nath Jamie ddim gwrando. Go iawn. Be? Ond oedden nhw'n hwcio fyny o flaen pawb. Bob dim weld yn oce? Roedd Jamie'n really pwysio erbyn iddi nhw gyrraedd fyny grisia. Ydy Rhi'n iawn wan? Wyt ti efo nhw wan? Dwi cymryd y llun lawr. Na, dydyn nhw ddim yn iawn. Dwi ddim efo nhw rwan, ond o'n i bore yma. Iawn i fi anfon neges i Rhi. Iawn, fedri di ond paid a bod yn dic. Be ti'n feddwl? Paid a fel gofyn am fanylion. Jyst bydda yna iddyn nhw. Oce, cool. Ond be nath, Jamie? Gwrthod cymryd na fel ateb. Diolch yn fawr i chi dde, lle chi eistedd lawr nawr. Dwi wedi, ie. Dwi wedi cael cwpl o crushes, actually, ie. Ydw fi wedi. Yeah, okay. Fi wedi cael lot. O, dwi wedi cael quite a few. Yes, I have had a crush before. Ydw, dwi wedi cael lots o crushes o blaen. Fi'n queen o crushes, mae'n rhaid i fi ddweud. Dwi ddim yn 100% sure os dwi wedi neu ddim. Ond i bai am dau pobl, dwi wedi cael crush ar pob ffrind gorau, dwi byth wedi cael. Really embarrassing. Rwy'n nes i cael crush o blaen, ond rwy fi rhi ofnus i gofyn i mas. Fi'n hoiw, so yn anffodus oedd lot o nhw ar fel boy straight. Not the healthiest, ond na fe. And I had the same crush on a guy for about 7 years in primary school, and he had the curliest little hair, and he was so cute. I'm prone to having a lot of crushes, to be fair. Hanes ti'n meddwl eitha gyffroes a hapus mewn ffordd. Ond fyd, ti'n gallu teimlo bach yn stupid rai weithiau, achos ti'n lle gweld un yn gwenu ar messages nhw, a ti'n fel... Mae fel na gyd ti'n gallu meddwl am, fi'n credu. Ie, mae just ti'n meddwl amdano nhw trwy'r amser. A mae'n teimlo'n really stupid, ond hefyd mae'n kind of nice, in a way. So ti'n disgwyl ei ddigwydd, a mae'n digwydd, a just bach yn fel, beth yw hwn yn fel? Bach yn weird, ond... Teimlad fod pili pala'n stymog ni. Growing up as a gay kid who's always been told that being gay is wrong, realising that I had crushes on girls, I was a little bit like, I'm doing something really bad here, you know, this is naughty, I shouldn't be feeling like that. I mean, it's obviously nice to have a crush, but then it's the fact, I feel like when I have a crush, it consumes me, and I'm quite obsessed by it. Dwi byth di bod fel yn obsessed efo'r syniad o rhywun. Dwi'n teimlo fel fi'n dam stopio fy hunan ar y pwynt o mae rhywun yn ffit, ond dwi wedi mynd ddim pellach na hynna. Dwi wedi. Dwi bod mewn 2 so far, un efo hogi, un efo hogan. Dwi dal o ffrindiau fo'r 2 o nhw. Mewn, blwyddyn 7, rwy fi mewn pwynt gyda merchyn, ond rwy fe'n just, rwy ni moyn fel, besties na actual perthynas, oherwydd, rwy ni 2 yn, rai o'r unig pobl oedd allan yn, lesbian and stuff, mewn y blwyddyn, ac rwy ni just, bod, ti, fi, dylwn ni just, Ydw, fi yn un ar hyn o bryd, eitha newi, ond mae'n neis. Fi wedi wyn i'n ffrindiau dy fy gyntaf, so mae hwnna wedi helpu fi meddwl. Ond ie, mae'n eitha neis, mae'n neis cael rhywun arall i ymddiried a heblaw am ffrindiau ti. Mae yna lot o pressure o y byd rownd y ti a pobl eraill i fod mewn rhyw fath o chysylltiad erbyn rhyw dyddiad, rhyw oedran. Oedd y tro cynta'n eitha anraddodiadol. O'n i'n mas tu fas, o'n i di meddwi, oedd e'n
Ond fel fi ddim yn dyfaru fe o gwbl, oedd e'n amazing, ond i'n gwybod, achos beth sydd â ni ar hyn o bryd a pôn a gweld be dylse rhywbeth edrych fel, ond ni wedi profi be actually yw ryw, mae fe'n fel messy, mae fe bach yn frwnt, chi'n chwerthin trwy'r amser, mae pethau'n mynd yn anghywir, you slip. Oedd e ddim yn romantis iawn, oedd e ddim yn incredible chwaith, ond fi'n eitha falch, fi wedi gwneud gyda rhywun o'n i ddim yn nabod yn dda iawn. Dwi wedi cael rhyw o'r blaen, dwi'n caru rhyw, fi'n meddwl mae rhyw yn really bwysig mewn perthnasau, os yw hynny dyna beth ydych chi eisiau gwneud. Dwi'n cofio, oedd wedi digwydd yn camgymeriad, ni wedi bod yn trio am spel bach, oedd ddim cweith yn digwydd, y ddau ohonyn ni'n really nervous tro gyntaf ddau ohonyn ni, a wedyn oedd wedi digwydd, a fi'n cofio edrych lan o fe, edrych yn o fi, a fi'n like, oh my god, it's happened, oh my god, amazing! A oedd just yn teimlad really lyflu rannu hynna gyda rhywun oedd tro gyntaf nhw hefyd, a o'n i'n checo mewn i gilydd, it was lush. Ni yn stafell fel i Tom. Ni wedi bod na cwpl o oriau, a mae fe'n mynd yn rili dda. Ni'n hongio mas, gilio bach o Netflix, mae fe di lwyddo i smyglo bach o'r gacen lan. A ni'n siarad. Yna, ni'n cyrraedd y foment yna. Mae'r ddau o'n ni'n eistedd ar bwys yn gilydd ar y gwely, a mae fe fel petai ni wedi penderfynu bod rhywbeth arall yn mynd i digwydd nawr. Ni wedi stopo siarad, a fi'n gallu teimlo corffen tynhau nesau mi. A fi'n just gwybod, ym nghalon, bod e'n mynd i cysanu fi. Yn y foment yma, fi'n meddwl am pob cusen ffilm weles i erioed, lle mae dau person yn cysanu am y tro gyntaf. A mae'r goleuadau wastad yn ddisgleirio. A bob dro maen nhw mor bendant bod nhw eisiau hwn i ddigwydd. Yna maen nhw'n syllu'n dwys mewn nhw lygar ei gilydd. Gweni'n feddal. Efallai bod calonau nhw'n curo, ond does dim ots. Achos mae'r gerddoriaeth yn chwyddo tra maen nhw'n symud yn ogosa. A fi ddim yn teimlo fel hwnna yn y foment yma. Yn y foment yma, mae syniad o'i wyneb yn ddod yn digon agos i cysanu fi, yn neud i fi teimlo'n really nervous. Fel o'n i'n rhagweld, mae fe'n dechrau symud mewn tuag ata fi. A mwyn yn od, ond mae lygad fe ar agor. A fi'n gallu gweld danedd yn ei cegau, a teimlo ei anadl ar fy wyneb, a fi'n just neidio oddi ar y gwely, cerdded i ochr arall y stafell, sefyll na, chwe trodfedd i ffwrdd, tra'n neud hwn. A mae fe'n jyst edrych arno fi fel, be digwyddodd? Pam? Pam neud i fel na? Pam nes i ddim jyst dweud wrtho fe, o'n i ddim eisiau hwco lan bryd ni? Wel, achos o'n i ddim eisiau brifo deimladau. Achos o'n i ddim eisiau fe i meddwl o'n i'n chwarae hard to get. Achos o'n i ddim eisiau fe i beidio boeni, neu meddwl bod ni'n bod rhyw fath o tease. Achos falle bydd e'n trio cysanu fi anyway. A gan mae fi cytuno ddim yn lan i stafell gwely fe, falle oedd yn meddwl o'n i wedi cytuno'n barod i gael rhyw gyda fe. Achos fi ddim yn offi teimlo'n dibwer. Achos pob adeg ym mywyd lle fi wedi teimlo'n ofyn. Dyna pam neidio si. Pam fi'n ymateb fel hwn? Fi ddim yn gallu teimlo fy nghorff. Chi wedi teimlo fel hwnna o'r blaen. Ddim ymwybyddiaeth o fy nghoesau. O gwbl. Fel, falle fi'n just par o lyged yn hedfan, ddigorff trwy'r byd. Mae'n teimlad anodd i esbonio, a mae'r syniad o trio esbonio hwn i Tom yn teimlo'n amhosib. Does gen i ddim ofyn Tom. Wir. Mae'n ymweld yn barchus. Ond mae gen i ofyn sgript y ffilm sy'n chwarae mas, fel ni'n mynd i cysanu, a ni bendant yn mynd i cael rhyw, a does dim bac o mas o'r sefyllfa, o gwbl, a fi'n gwybod bod hwnna ddim yn wir. Ond fi ddim yn gwybod beth mae fe'n meddwl. Fi'n 26 mlwydd oed. Fi'n teimlo'n 16 eto. A nawr dyna gyd sydd ar fy menu yw sut i ddianc o'r stafell yma. Gyda'r gacen yna. Ni'n mynd i ddarllen rhai negeseuon text eto, so allai gofyn i Morgan dod nôl ar y llwyfan.
Morgan? Ti'n dod nôl? Ie. Ie, ti. Gret, diolch. A Jamie. Gret. Actually, Morgan, fi'n mynd i symud ti dro fan hyn. Gret. A Jamie, dyna dro fan hyn. Gret. Ti'n gwybod llwytio ar y sgrip? Gret, fab. Barod? Barod? Hei, lle ti di bod? Hei, beth ti'n feddwl? Teimlo fel bod chdi'n gostio fi. Di bod yn brysur? Ia, cool. Dwi ddim di siarad efo ti ers y parti, really. Falch i weld nes di oroesi'r noson. Be sy'n mynd ymlaen? Dim. Pan bod rhi di colli'r ysgol? Sal. Ia, ond fel, ydy rhi'n siarad efo chdi? Yep. Popeth yn iawn. Jamie, o ddifri, yda ni'n neud hyn? Dydy rhi ddim yn ateb. Dwi'n meddwl bod nhw wedi blocio fi. Just gad o. Ia, ond pam bod nhw'n yn siarad efo fi? Ti serious? Dwi'n yn gwybod beth sy'n di cael ei ddweud wrtho ti, ond roedd rhi into it. I guess bod ni'n gael y sgwrs ma. Be? Jamie, ti di ffucio hyn i fyny? Be mae pobl yn ddeud? Dweud o fri pan maethach chi fynd y grisiau, doedd ti ddim yn cymryd na fel atab. Bullshit! Wel, dwi'n coelio rhi. Felly, pan oedden ni'n cysanu i dechrau, roedd rhi'n nerfus ac oeddwn ni yn fel iawn, cool, ond ar ôl bach, roeddwn ni'n chwerthin a pethau. Felly, nes i'n neud move. Dweud o fri unrhyw beth cyn hynna? Roedd rhi fel na, ond ddwedais i fod bob dim yn iawn. Seriously? Be? Mae hynna'n normal. Na, dydy o ddim. Be ddweud o fri ar ôl hynna? Dim lot. Rhywbeth am angen ffeindio ceri am lift adra, ond dwedais i fod ceri'n aros yr noson. Dyna ffordd rhi o ddweud na wrtho ti? I dechrau, ia, ond... Ond be? Newidion nhw ein meddwl. Sut ti'n gwybod hynna? Nes ti ofyn? Na, does neb yn gofyn. Dwi'n gofyn. Os dwi'n yn siŵr, allai ddim darllen meddyliadau. Eitha sicr bod chdi methu chwaith. Be yn neud ti feddwl bod rhi isio cael rhyw? Oeddwn ni'n hwcio i fyny, ac da ni wedi bod yn siarad am wythnosau. Ia, ond dwi'n siarad am pam aethwch chi fyny'r grisiau i ddwedodd rhi bod nhw ddim isio, a wedyn trion nhw wneud esgusodion i adael y sefyllfa. Os nad oedd rhi actually isio, bydden nhw wedi gwrthio fi i ffwrdd neu rhywbeth. Mae'n mor messed up, Jamie. Ti seriously isio fod y person yna? Pam oeddech chdi'n hwcio fyny? Be oedd yn digwydd? Be ti'n feddwl? Roedd rhi'n gorwedd fyna. Ond fel, yn siarad nhw beth? Neu'n gwenu? Na. Oedd rhi fel, dwi'n im yn neud pethau i chdi? Morgan! Na, ond oedd y gyd yn digwydd eitha sydyn. Os nad oeddwn nhw isio fo, bydden nhw wedi gadael. Dim os oedden nhw'n ffricio allan. Doeddwn nhw ddim yn ffricio allan. Ti ddim yn gwybod hynna. Nes ti ddim gofyn? Morgan, come on. Gafodd unrhyw beth arall i ddeud? Dydofri aros. Pam fysa ti eisiau cael rhyw efo rhywun doedd ddim isio? Mae'n mor drist. Roeddwn ni eisiau cael rhyw. Roedd rhi yna. Nath nhw ddim gwffio fi i ffwrdd na gadael y stafell na unrhyw beth fel na. Felly, just chill out, Morgan.
Wyt ti o ddifri yn dweud bod o'n ymddangos fel bod rhi eisiau cael rhyw? Serious, mae rhi mor messed up am y peth. Ti'n ffricio fi allan. Ti'n meddwl bod rhi'n mynd i ddeud wrth unrhyw arall? Diolch yn fawr, Clicia, gymryd eich seri nawr. Os y ti wedi cael rhai oedran hyn, dwi'n meddwl fyna dal that standard o fod ti'n slag neu fod ti'n slut. Ond wedyn, dwi'n teimlo fel bod y bechgyn, os dyn nhw'n deud, o ie, nes i cael merch ma'n o'n tent fi, maes fi, bod e fel, oh, well, da iawn, that's, you know, player, mae'n dda. Oedd e'n cymryd drosto lot o bywyd ti, fel yr un peth ti'n cael crush, ti'n meddwl beth yw'r amser, a ti'n gweld ffrindiau ti yn newid, yn cael profiadau so ti yn, a ti'n teimlo fel ti'n gwybod tu ôl, tu ôl, tu ôl, tu ôl. I mean, there's a lot of messages from social media anyway, which like make women feel so objectified. But I think as a trans woman, I feel really objectified by, like, I don't know, like I feel anytime I have like some sort of relationship with a man, it's often quite objectifying, and there's not a lot of respect there. And I think there'd be a lot different if I was not a trans woman, for example. So yeah. O'n i'n literally just yn ôl takeaway o your local kebab sort of thing. A oedd fi a chwa'r hun fi na. A literally just cerdded i mewn i'r Indian. A oedd rhyw dynion yn y kebab, ond nhw wedi cerdded mas o'r kebab yn sylwi bod fi'n cerdded ar ben fi na'n. A dechreuon nhw fel chwibanu arnau. O'n i'n gweithio yn pub, a oedd yna grŵp o dynion really, o'n nhw wedi meddwi lot, a fi'n credu oedd e rhyw fath o bet. A oedd yna rhyw fath o bet yn mynd mlaen, a nath y boi mwyaf ifanc, kind of bless him, I suppose, dod lan i fi a smaco fi ar pero fi. A o'n i'n just, sa'n gwybod pam, ond dal, pan fi'n meddwl amdano fe, fi'n really mortified. A dwi'n cofio yn haf, ac o'n i newydd gorffen ballet, o'n i tua 30, dwi'n meddwl. Ac oedd e'n boeth, so oedden ni mewn para-shorts, ballet tights a leotard yn aros i mam dod i pigo fi lan, achos nes i gorffen gwers yn gynnar. A dwi'n cofio dau myfyriwr, dau student, yn amlwg student, yn cerdded heibio ac yn catcallio fi pan o'n i'n 20. Ac just hwnna oedd y tro cyntaf rhywbeth digwydd, ac o'n i'n fel, like, don't even deall e, ni'n methu deall e. Mae pobl wastad yn gweud amser mae rhywbeth yn digwydd i nhw, bod nhw jyst yn cadw golchi hunan bant. A na fel y teimlad, ond tu fewn gan bod nhw heb cyffwrdd â chi. So mae fe jyst fel, fel, for God's sake, beth i fi wedi gwneud tro mai heiddi hwn, ti'n mo? O'n i fel voiceless bron. Yeah, I'm just embarrassed, and I just am really embarrassed. Ti'n daft achos dim fi, ti'n fod nath wneud unrhyw beth. Consent i fi yn teimlo fel, yn edrych fel check on mewn dy partner chi, parhau gael sgwrsiau, siarad. Ti'n lle gweld yn hawdd os ym rhywun yn gyffwrddus. Os ti'n dechrau pigo lan o'r hwnna, stop o gofyn os maen nhw'n iawn. Mae'n fel boundaries, fath o boundaries, lle ti'n cael fath o reolau ac ffyrdd i pawb bod yn hafal ac yn neis gyda'i gilydd. Mae gen bod yn anodd, fel rhywun autistic, mae social cues yn really anodd i pigo fyny. Ond cues sydd yn dweud wrth y ti bod rhywbeth dim yn teimlo'n iawn. Ond fi'n gwybod i lot o bobl fi'n gweld fel gay friends fi, mae merched yn mynd lan a fel cyffwrdd nhw, a maen nhw'n really anghyffyrddus, ond achos maen nhw'n gay, they should like it. Yr un peth dy boes, mae boes yn cyffwrdd yn ddau, a maen nhw fel, oh, you're gay, you'll like it. Felly, rhai nhw'n gofyn fel, ti'n hala lluniau neu rhywbeth, fel, na beth mae bywyd i dod i'n ddiweddar i, mae pobl yn randomly dy mas o fe, hyn o'r sy'n nhw'n nabod ti'n bersonol na dim, fel... A fod, pam ti'n agor Snapchat ar ffôn ffrind ti, a bod ti eisiau gweld e, mae'n just fel, second nature. A mae hefyd wedyn yr un pwysau ar gyfer danfon lluniau, a bod e just yn kind of expected nawr. Ni nawr yn mynd i cymryd saib bach, a mae ydych chi'r gyfle i rannu beth chi'n meddwl neu sut chi'n teimlo drwy lwytho y ddolen yma lan yn eich browser a danfon neges. A ie, ni'n neud hwn yn darma'r sioe, achos i rai pobl mae'n teimlo'n rili dda i rannu. Os chi'n un o'r pobl na, mae hwnna'n gret. Os chi ddim yn un o'r pobl na, mae hwnna'n hollol iawn hefyd. Ond naill ffordd ni'n mynd i cymryd cwpl o funudau.
Fuck it. Nôl yn ystafell fel i Tom. So fi draw fan hyn yn neud hwn. Mae Tom draw fan hyn yn neud hwn. A mae'r gacen draw fan hyn yn neud hwn. Ti ddim angen e, Larry. Ti jyst angen fi. Nôl i Tom. Chi'n mynd i glywed gan Tom yn y dar ma, achos pan sgwennes y sioe yma, nes i galw fe lan a ddweud, hei, ti bod yn spel, sut wyt ti? Mae wedi bod, fi'n iawn. O'n i'n just galw, achos o'n i eisiau gofyn rhywbeth i ti. Ddylai probably dweud yn syth. Fi'n actually gweld trwy newydd nawr. Mae'n dyddiau gynnar, ond na, Tom. Dim dyna pan nes i galw ti. Ond fi'n lang hapus i ti. O'n i just eisiau gofyn, wyt ti'n cofio'r noson pan nathon ni hwco lan? Wyt ti'n cofio pan neidis i o'r gwely? Beth oedd o'r dy feddwl? Beth o'n i'n meddwl? O'n i'n meddwl, nes i cam ddarllen y signals. Yn gynharach yn y noson, pan oedd coesau ni'n cyffwrdd, o ti pwys arno fi, gwenu loads, nath ni cyffwrdd fy mraich pan o'n i'n chwerthin, ond erbyn i ni gyrraedd y stafell gwely, nath hwnna gyd digwydd spelling in, so falle dylai jyst wedi gofyn wrtho ti. Ond sa'n gwybod, fi'n ddyn, fi bron wedi cael fy nysgu mai fi yw'r un sy'n angen neud y move. Hyd yn oed pan fi ddim really eisiau. Mae'n bach yn od, ond o'n i'n meddwl am y tro gyntaf nes i gael rhyw, oedd yn ysgol uwchradd, es i prom gyda merch, oedd yn wir eisiau cael sex, oedd hi bron yn disgwyl a disgwyl bydde i eisiau hefyd, ond i ddim rili eisiau. Ond nath hi parhau i mynd ati a gofyn, a felly, hyd yn oed o'n i'n gwybod, o'n i ddim cweit yn barod. Yn y diwedd, fe nes i. Teimlo eitha shit o'r hwnna. Waw. Tom, fi mor sori, digwyddodd yna. Na, mae'n iawn, mae'n okei. Fi heb dweud hwnna wrth neb o flaen. Helo. Pawb. Nôl yn y stafell wely gyda Leri, fi'n meddwl damage control. Rhoi bach o leddi, paid wneud ffys am y peth. Mae'n edrych yn embarrassed. Fi ddim eisiau teimlo'n embarrassed, felly gwenu. Gwenu mawr. Neud i dy hun edrych yn cyfforddus a easygoing. Croes i'r goesau? Na, weird, a croes i'r goesau. Cofio, cyn hyn, oedd ti'n cael amser reit da, just siarad, hongia mas. Just wrth i fi trio penderfynu beth i wneud nawr, fi'n sylwi bod Tom yn gwenu arna i, yn wir yn gwenu. A wedyn, mae fi'n dweud mewn ffordd tyner iawn, heb symud o le ma fe, gallu ti dod nôl i eistedd os ti eisiau, ni ddim angen wneud unrhyw beth. A fi'n gallu gweld bod e wir yn meddwl e. Fi'n really nervous.
Fi'n nerfus hefyd. Fi'n gweld yn syth bod un ymlacio. Cw. Fi'n gallu teimlo'r pwysau yn codi oddi ar fy sgwyddau. Fi'n gallu teimlo fy nghorff. Dyma fy nwylo, dyma fy mreichiau, dyma fy nghoesau, dyma fy nrhad. Mae'n gwenu arno fi. Fi'n gwenu arno fe. A fi'n gwenu nôl arno hi. Nawr bod fi ddim yn gallu teimlo'r pwysau, fi'n actually gallu meddwl am beth fi eisiau ddigwydd. Sdo fi ddim syniad beth sy'n mynd i ddigwydd. Mae fe wir am brydferth. Ydyn ni'n mynd i hwco lan neu... wow. Fi ddim yn mynd i wneud y move gyntaf tro yma, so... Oh my god! Fi eisiau cael rhyw gyda'r person yma. Mae'n edrych mewn i fy lygaid. Fi'n edrych mewn i'w llygaid. Fi'n credu mae'n mynd i cysanu fi. Fi'n mynd i cysanu fe. Cool. Mae'n pwyso mewn. Fi'n pwyso mewn. Fi'n mynd i wneud e. Mae fe'n pwyso mewn. Mae wedi cael lygad. Cai dy lygad, Larry! Bron yna. Un diwrnod pan o'n i'n ysgol uwchradd, wel, dros 10 yn ôl nawr, roedd fi a fy ffrind yn eistedd yn eich ar bwys y traeth. Stopon ni i bwyta ysgoldion boeth wrth edrych allan dros y dŵr. Ni ddim yn siarad am unrhyw beth mawr, jyst siarad shit. Gofynnais i wrthi am y person oedd hi'n gweld ar y pryd. O'n i'n neud synau cysanu gwirion yma, a sylweddolais i bod hi wedi tynnu ffwrdd wrthai rhywfaint a chroesi ei breichiau dros ei gorff. Gofynnais i beth oedd yn bod, a dwedodd hi wrthai ar ôl saib bod y person yna wedi treisio hi yn ystod parti yn ddiweddar. Doedd gen i ddim syniad beth i dweud. Dim clem. Yn y pen draw, pan nes i ymateb, nes i parhau i just gofyn cwestiynau, a ddim yma dda fel sut oedd hi'n teimlo, ond beth digwyddodd. Pam digwyddodd? Oherwydd, o'n i ddim yn deall. Felly nes i parhau i just gofyn pam hyn a pham llall. O'n i'n gallu dweud bod e gyd yn wrong. Trwy'r holl amser oedd breichiau hi'n tynhau ar dros ei chorff, sgwyddau hi'n cwmpo, pen yn tiltio i ffwrdd wrthai. Ar ôl sbel, dechreuodd i'r car a gyrron ni i ffwrdd mewn dysawrwydd. Fi'n meddwl am y peth trwy'r amser. Mae gen i atgof hi yn gyrru wrth ymyl, ei breichiau ar led, ei dwylo ar yr olwyn, ei choesau'n dal hi, ei throed ar y pedal. Am beth arbennig i cael corff yn y byd ma, rhywbeth sy'n perthyn yn gyfan gwbl i chi. Ri, os allet ti ymuno dy fi ar y lwyfan, plîs? Hei, Ri. Hei, Larry. Dwi'n gwybod bod hyn bach yn od, achos dwi ddim actually yn dy stori. Ie. Ond fi'n teimlo fel fi'n nabod ti. A fi. A dwi'n dyfaru ddim siarad gyda ti yn y ffordd iawn pan o'n i yn yr ysgol uwchradd. Yep. Sut wyt ti? Dwi teimlo eitha messed up. Ond hefyd, mae pobl yn gofyn i fi drwy'r amser sut wyt ti? Fel bod gennau salwch neu rhywbeth. Neu fel bod fi'n mynd i frifo fy hun. Wyt ti eisiau siarad am sut wyt ti'n teimlo? Ni ddim angen siarad am beth ddigwyddodd os ti ddim eisiau. Dwi'n teimlo'n drist ac flin ac yn flinedig trwy'r amser. Ond dwi'n mynd siwr os di bod yn flinedig trwy'r amser yn normal. Dwi'n eitha sicr bod pawb yn ymateb yn wahanol i bethau fel hyn.
Sa'n credu bod yna un ffordd cywir i deimlo. Gai ofyn rhywbeth i chdi? Siwr? Wyt ti'n meddwl fod hi'n ddrwg mod i wedi licio Jamie cyn hyn? Na, ddim o gwbl. O ti'n hoffi rwy'n, mae hwnna'n mor normal. Dwi teimlo fel bod pobl yn meddwl am bod dwi'n licio nhw. Fy mae i, dio, nid ydyn nhw ddim yn coelio fi. Allai addo i ti nawr, nid dy faid i yw e. Really? Ie, ti'n methu rheoli pobl eraill. A hyd yn oed os o ti'n hoffi Jamie, dwi ddim yn golygu o ti eisiau iddo fe ddigwydd. Doeddwn ni go iawn ddim eisiau fo ddigwydd. Dwi'n credu ti. Allai ddychmygu pa mor anodd yw e i gael pobl yn amau ti, neu'n beio ti. A dwi'n mor sori rhi. Ie, mae o go iawn yn brifo. Dwi ddim yn golygu bod yn gywir. Ac mae o'n od, achos pam oeddwn ni just yn hwcio fyny, roedd ni'n gyffyrddus, ond wedyn oedd pawb arall yn dweud bod ni'n mynd i gael rhyw ac yn sydyn. Cymrodd Jamie llaw i hynny fy'r grisiau. Unwaith yn ei gyrraedd fyny'r grisiau ar drws ar gau, oedd bob dim yn wahanol iawn, yn syth. Wnaethon nhw drio dynnu crys fi i ffwrdd. A nes i sort o ffricio allan a nes i ofyn os fysa ni just gallu siarad. Ar ôl ni siarad am chydig, o'n i'n teimlo well, ond wedyn dechreuon nhw gysanu fi unwaith eto a thrio tynnu jeans fi ffwrdd. Ac o'n i fel, na, ond oedden nhw fel, tydlaen, mae bob dim yn iawn. Roedd gen i mrechiadau wedi croesi ar draws fy nghorff. Mae hwnna'n teimlo fel signal eitha clir o ti ddim eisiau hwnna ddigwydd. Ie. Nes i barhau i drio wneud esgusion, ond oedd ganddyn nhw atab i bob un. Fel, dwi angen ffeindio Ceri. Nhw wedi fy lifft adra, ond dwedodd nhw fod Ceri aros yn oson rwan. Felly doedd na ddim brys. Mae hynny'n na amlwg. Nes ti gyfathrebu bod dim diddordeb gyda ti wneud unrhyw beth yn y foment yna? Ac oedd nhw dal i ddweud faint oedden nhw licio fi a sut oedden nhw eisiau i ni fod efo'i gilydd. Sy'n anodd achos i go iawn yn licio nhw hefyd a ddim eisiau neu llanast o bob dim. Oedd o jyst yn teimlo fatha os fyswn ni gofyn i Jamie stopio unwaith eto, fyswn nhw'n mynd i'n drus neu flin neu rhywbeth. Reit. A wedyn ddigwyddodd bob dim yn sydyn iawn. Roedd Jamie'n dadwisgo ac o'n i'n teimlo fel o'n i wedi rhewi yn llwyr. Doedden nhw ddim yn gwybod be i wneud. Mae'n swnio'n really scary. Ddwedis i wrth nhw i aros. Ddwedis i aros Jamie. Ond ddwedodd nhw fod bob dim yn iawn a jyst dal ymlaen. O'n i'n gallu teimlo fy hun, rhoi gorau iddi. Nes i drio ddweud wrthyn nhw doedden nhw ddim eisiau tair gwaith. Roedd o jyst yn teimlo fel bob dim oes ganddyn nhw. Aeth fy nghorff yn sort of limp. Dwi'n ddim. Aeth yn meddwl i rhywle arall. Wyt ti erioed wedi clywed am ddacysylltu neu dissociating? Mae'n swnio'n debyg i hwnna. Dyna pryd mae dymenydd yn trio amddiffyn di yn ystod sefyllfa niweidiol. Mae lot o pobl yn disgrifio teimlo fel hwnna. Felly, ti'n meddwl ddylien nhw ddim fod wedi bod wneud be wnaethon nhw? Yn union. Dylai Jamie yn sicr ddim fod wedi gwneud hwnna, ac yn bendant nid dyfai di yw e. Dwi'n meddwl dy fod ti'n glyfar ac yn ddewr, a ti'n poeni am deimladau pobl arall. Dwi'n gwybod dylai hyn ddim fod wedi digwydd i ti. A mae rhai o'r pethau ti'n disgrifio'n swnio'n rili gyfarwydd. Really? Ie. Dwi yn bendant wedi delio gyda phobl fel Jamie. Ddim yn gwrando, ddim yn derbyn na fel ateb. Dwi'n yn siŵr os ydy Jamie hyd yn oed yn dallt y sefyllfa. Maen nhw'n dal i decsio fi o hyd. Ddylwn ni alw fo'n ymosiad. Mae hynna'n teimlo mor intens. Dwi'n teimlo fel dim ond ti sy'n gallu penderfynu sut i labelu'r peth. Be sy'n bwysig i wybod yw fod unrhyw gysell rhywiol heb ganiatad yn ymysodiad. Be sy'n digwydd rwan i fi? Mae'n dibynnu ar beth wyt ti eisiau, neu beth sy'n angen arna ti. Os ti eisiau parhau i siarad â rhywun, mae yna gymaint o bobl proffesiynol sy'n greu gyda'r pethau yma. Neu os ti jyst eisiau siarad gyda dy ffrindiau, mae hwnna'n cwl hefyd. Wyt ti'n gwybod beth wyt ti eisiau i ddigwydd? Dim really.
Mae'n newid pob diwrnod. Ella ddwedai wrth y mam. Mae hwnna'n cwl. A ri, os wyt ti'n dweud wrth bobl, ffrindiau, a dydyn nhw ddim yn dda yn siarad am y peth, neu am wybod beth i dweud, neu'n parhau i ofyn cwestiynau am beth ddigwyddodd a sut a pham, dydy hynny ddim yn adlewyrchiant ohono ti. Bai ni fydd hi wedyn yn fod yn wael yn siarad am y peth. Oce. Hei, Eleri? Ie? O'n i jyst yn meddwl am sut o'n ein straeon ni'n dechrau yn union yr un ffordd, ond... Maen nhw'n gorffen yn wahanol. Ie. Bod i'n gwneud yn union yr un pethau. Ie. Sy'n neud i fi feddwl bod ein dau ddiweddglo gwahanol yn ddim byd i wneud gyda fi, a dim byd i wneud gyda Tiri. Diolch yn fawr. Ni nawr yn mynd i cymryd saib arall a treulio cwpl o funudau i tecstio i mewn. Dwi'n methu sefyll like rom-coms, fyswn ni'n casau byw mewn rom-com. Fyswn neud fi teimlo'n horrible. Ond dwi'n meddwl i fi rhamant ydy person sy'n gallu deall beth ti'n hoffi. So deall y ffaith bod fi ddim yn hoffi'r PDA, unrhyw fath o PDA. Ac yn gallu rhoi amser ag rhoi patience mewn i beth ti'n hoffi. Mae'n just really rwy'n sy'n gallu bod yn agos efo, dim teimlo'n stres di, bod yn neud pethau ti'n misio efo, neu rwy'n sy'n just gallu chwerthin efo, gael hwyl efo. Just rwy'n ti'n gyfforddus da, maen nhw'n neud ti'n hapus, just, mae'n hawdd ti teimlo'n well bod ti'n hunan. Mae'n rhywbeth sy'n dod o calon, a weithio mae'r calon ddim yn gallu meddwl yn syth, a weithio mae'ch ymenydd a'n cymryd y pŵer yn y sefyllfa. Mae media definitely yn effeithio ar meddwl pobl efo pethau fel yna. Hefyd ti'n mor aml yn gweld mae hogan yn hoffi'r hogyn ac maen nhw dau yn trio gael ei gilydd ond dyn nhw'n gael oherwydd mae rhieni nhw'n rhy strict. Ond di o ddim fel hynna rhwng efo'r amser. Rhwng efo'r amser mae o'n just fatha dwi'n hoffi chdi, ti eisiau mynd allan. Oce. Ac di o'm yn even just hogyn a hogan, mae'n gallu bod o hogan a hogan, hogyn a hogyn, neu hogan a rwy'n sydd ddim yn y dau a ti o ffordd arall. Bob un ffordd. Dwi'n credu mae lot o pobl yn cael expectations. Ac maen nhw'n meddwl fel, os beth ni'n gweld ar social media, hwnna yw'r peth maen nhw eisiau. So, it's not real. Sim hwnna'n bywyd. Dyle menywod ddim cael unrhyw fath o body hair, dyle bechgyn byth wneud hwn neu gwisgo hwn, a wedyn mae hwnna i gyd yn effeithio ar fel y brofiad, achos wedyn mae diffyg fel cyfathrebu, achos maen nhw ond i gweld porn sy'n mor eithafol, a eitha disgusting, ac yn really yn perpetuator bod rape yn okay. Chi'n gweld lot, dim unrhyw cyfathrebu, mae fe'n eitha fel violent a bygythiol yn enwedig tuag at fenywod. It's very made usually in a way that's very fake and not how sex actually happens at all. And so, if you go in for your first time and the only thing that you know is porn, you're expecting all the wrong things because it's just not going to prepare you for that at all. I don't think I would be able to say to someone, oh, I like you. I think I'd be able to show it. I think I'd be able to be very friendly with them. But I don't think I could go to someone and be like,
I like you. Nid ydw i weithiau yn gwybod pwy ymddod, pwy ddim, ac os ydw i'n taflu i ffwrdd fy emosiynau, gall bod yn wastraffu nhw efo pobl anghywir, ac gan taflu nhw i ffwrdd, weithiau ddim yn gwybod beth rwy'n meddwl a beth rwy'n trio cael pobl arall i meddwl amdanau. Ie, dwi'n teimlo hyderus i wneud y move cyntaf, ie. Bach o pŵer i fenywod. Pan nes i cysanu cariad fi am y tro cyntaf, o'n i wir yn gwybod o'n i eisiau gwneud e, achos fi'n cofio nath e just rhoi llaw ar ysgwydd fi. A oedd e ddim yn ffordd rhwyol o gwbl, fi'n credu oedd e'n just fi mas o'r ffordd. A ti'n gwybod pan ti'n just teimlo, like, mae corff ti'n gallu ymlacio, ond hefyd mae fe'n really, like, cyffroes. Mae fel, everything comes alive bron. A o'n i'n teimlo'n really saff. A o'n i just really eisiau cysanu fe. Wel, nes i ofyn. So bydd e ddim y cysa mwyaf naturiol, ond, you know, wy'n i just yn dweud, do you want to kiss me? Yeah, a na fe? Ti'n gwybod pan ti'n eistedd nes at y rhywun ti'n really ffansio, a ti'n gwthio coes ti yn erbyn nhw, a ti'n gwybod pan maen nhw'n gwthio coes nhw nôl, a ti fel, oh, wow. A ti'n teimlo fel yr electricity o like, coes nhw yn symud trwy coes ti, lan i like, actual calon ti, achos wedyn mae fe'n dechrau like, curo'n really anodd. Fi teimlo fel sdim byd mwy like exciting na'r leg press gynta. Fi teimlo achos falle mae fe gyd yn potential. Ni ar y gwely yn cysanu, a fi'n gwybod nawr fi eisiau cael rhyw gyda fe. Fi'n gwybod achos fi'n teimlo fe ym yng nghorff. Felly fi'n gofyn iddo fe, mwy neu lai, wyt ti eisiau cael rhyw? A mae fe fel, ie. So ni yn. A mae'n teimlo fel, mae fe fel, mae fe reit o flaen fy nafod. Oce. Ie, fi'n gwybod, reit. Aros hwnna. Un eiliad. Curiad cyntaf calon, ti'n meiddio o syleiddio drwy'r tywyllwch tro. Anodd curo curiad, curiad cyntaf calon, ti'n meiddio o syleiddio drwy'r tywyllwch tro. Anodd curo curiad, curiad cyntaf calon, ti'n meiddio o syleiddio trwy'r tywyllwch tro. Trwy'r tywyllwch tro.